Anta avedet. Neli kacharli ke Diphu rongsopi si kacharlilo, Panbari LP School neli ke class 1 vet. Avedet. Neli kacharli ke Diphu rongsopi si kacharlilo, Panbari LP School neli ke class 1 vet. Lata Assamese school charli. Nangli chini ma chinine ma? Pini class 1 kacharli abangsi nangliphan neli nangpare nang puke. Son. Nangli ta kacharli ta IAS lo, neli kacharli ta inut MA pass abang lo hode. Charli ta inut MA pass abang lo hode. Inut MA pass abang ta IAS lo, neli kacharli ta inut MA pass abang lo hode. Lasi nangli ta khei kemesen aphai klempo. Nangli party puli pu leader. Khei kemesen klem nang. Mane UCC nang apor nanglele lang bo nangli kipu. Bang hala sorkar eputhu-et lo UCC non election hailut alanglitum declare po po bang puthu-et lo nangli nanglele lang pu bo. Son. Mantu lo nangle pon de, mantu lo nangle protest po. Ove pharo ta dai Karbi Anglong nangle un-elo. Oh, nanglele bo langtha. Irthe he nangli non, non.